Padi ang sing tiniwo Good Friday sing jotono saimano tamni Good Friday singaw base tini kaikin kokno khnalainai Good Friday hingkake sing saimano tini ni salo Jisu Kristo thiyo sing joto saimano ka Jisu Kristo thimani bele tamo kaha joro joro singo maike wanchogo Jisu Kristo thimani ba dukhoni salche khoroksa borok thiyo abai to kaha mungni maya good dongni maya abai ke borok wanchogui a mahai dino kapmani din bo ni wanchoglai baksa tini dirun kisa dukho nanglainai kisa kaplainai hin ake baksa baksa ke sau omhai ke thiya ke sakhamu belai kosto ke Jisu Kristo thikya aba haita borok wanchugo ake jora jora omhai ke no kabo kabo e mahai tinin salo belai dukhoni sal ni sini kisane besingo no kapnai botongo tamni karan bujiani bagini saimaini bagini Jisu Kristo thimani bisingti tamni Good Friday himale a Jisu Kristo thimani bisingti no kaito sino kaham ni romina kha aboni bagai se Good Friday Jisu Kristo thikya ani bai kaha mongkha bo thimani bai ani mathangjak mu boni lasi phunukjak mani bai ang lasi phunukjak mani yakni katimu bo bisaro thangmani bai ang bisani yakni katimu bo thui thangai basan mani bai ani mathangjak mu aboni bagino tinin sal abongkha good sini bagi belai kaham tinin sal simia protidin proti muhurto protidin sing pungai kang keno a sal kaham sing muito klai himna nangnai abon bagi tinibo ani je main bising ka ke kaito sino tamni kaham ni romkha bahai ke kaito sino kaham ni romkha okok no tuinyo sing tini wansuk lain yang kok logla pia norong thani koi mungtong nai kok log yak kan ani sorto kaisa tong norok khna di kaham ke kai ni kok no sing tinibo thanglayan room bijab room o thanglainai pol simani bible tong ha khuluk lainai khuluk yata tong di tu khangke khuding ke to kuri room simani tinni 21 room simani tinni 21 sing tiniwo wansuk lainai kai tini kok bai follow padi sing pupulung ong laino akai toro sing tamnei tong thongnani nang kristono tui sing tamsik bono khulumui khatongui tongnan nang hamale tinini salong kha Good Friday kaito sino kaham ni rom mani sal bothuya hangkang ke kaito sino kaham ni rom la khamo Jisu Kristo ni bising teise kaito sino kaham ni rom inawo sing tini mo thangsa kha mo thangsa kang ke abo noka sakan theke ahani packet lainai ning ma thangsa khado ba kon ekta package ni ne bagi phaike aba hai abo hotat chake ya nini ma thangjak mani ukologo Kristo ni satok jak mani lasi phunuk jak mani tongo bisaro tlang jak mani tongo boni bahan thui saklai jak mani tongo kaito nadi sakphang kaito bo borogongui phaigrama se boni hamjak mani prakash kaito se borogongui phaikya Filipo sao Filip bijabo bo kaito phano sakno jura bolekhe kaito ni sanani bagi phaiya ni sau sakno chikon kusuke phaikya obono hamjakma nini ani bagi aboni bagi tiniwo muito khlailano sing o Good Friday o kaito bahaike borono kaham ni romina kha nono ano singno jotono kaito rano kaham ni romina kha kaito judano kaham ni romina khangkangke ani mathangjak mung bo jaga ono ani mathangjak mung bo jaga ono je jaga kaito rano jodi kaham ni romina ke ani mathangjak mung sure o jaga phaisok payo o belai ke nangkuk mani kok sing saimana nango a Good Friday ni salo aboni bagai sing kebang manu khanajak bang orono thangano bahaike kaito borno kaham ni romina kha sing puila to wansuk angke omai ke wansuk imano jora jora o kaitur bahai ke borno kaham ni romina samong kaham bai de jani ba rak puisa to hangke de kaitur sino kaham ni romina nai baba hai poriskar porishono dakai de kaitur sino kaham ni romina nai baba hai sing belai ke sijak ringjak ngke de kaitur sino kaham ni romina nai baba hai wansuk mong sengsen borok bama hai wansuk blena sineng rogo noengang nugya sineng ni wansarung nang nugo bura kalo boyos ngi থাকে samung khlai meke boro tam khlailai kaisa group khlailai boro boyos korok boro nogo nogo thanglai kirtan khlailayo te kisa samung kaham khlailayo kuri rong no kisa subalayo sarilayo ake boro ka bai khub kaham kaisa opposition ma tong mahai ma tong sing pai thago kaham samung khlai sorgo ki hisale lab sorgo labung mani bagini angoro samung kaham khlaimano sayani samaya Kristo tongui samung kaham khlaimano kokno sang sanan thango samung kaham khlaima baile ma thangjak mung phaiya piaba Kristo tongi samung kaham to mak khaine abahai aboni bagai joro joro sing belai confuse bongo norok YouTube rogo nungnai samung kaham khlaima bai simise borok ma thangjak na hinei botongo Jisu Kristo no nangya Jisu Kristo no poito khlai nangya samung kaham khlaima boibo Jisu no poito khlai bo ma thangjak nai tongo
abahai wansuk nai botong no abai lama ko roi mano abon bagai tinio phade sing jisuno kari mungsa kari haise kai tor bahai ke borono kahamni rommani sakang sini obostha no sing kisan nai leno room 3 ni 10 khana laijak no sing pori laijak no haipa no sing tinu haino hai nai le phiwano room 3 ni 10 ni simi yang pori thangnai 9 ni sing pori sinai oro tam sijak nai borok kaham khorok sapano kurai obani bagino nini bagino jotoni bagino tam sanai di hake tabuk sing judai rok buini borok islai kaham da tong ni singo judai rok jihudi rok kaituni gana o tong nai rok jihudi rok se kaituni mokolok kahamungi basai manlia ningang tamo je borok kaituni gana o tong nai je bongso jisu khisa sai phayo bongso rok borok se kahamungi basai manlia kake ningang tamo aja tamo tong sini sin position bosaga oroso buini borni slai kaham de tong ni singo judairo ni slai de sing kahamongi mano oroso thopsa phanuya ang thasingo phunukha judairo bo buini borrok haino sumsok ni yago klaijak ni so jodi judairo somso ni yago klai thangjak ke sing aron te kati semalia sing bojaga no jaga klai thangjak keu phanu kaham kri osungsar haganangi obono sing kaham ke saimana nangnai bujina nangnai obono saiman mane bising tino jisu kristo ni proti hamjak mung sini phainai ang kaham se hinya kaham se kring kake ang sumsok ganang sangke sumsok ganang kaisano boni buko phainai ang jisu no belai ke hamjago khoroksa buru jisu kristo ni bokhrogo thok motom lukhlaile boni ya thego yakungo khanai bai humani tamni bagaiba bo jisu kristo boanu tamni bisi hamjak saide man karon boni sumsok kabang ni bagai ni so sumsok no sing saiman mani bising tise jisu kristo no hamjak mani bo tei mathangjak mani ya piri se mani bo aboni bagai oro tamosa omai ni so omo elem bago hai ni sama hai tamosa kaham khorok sapano kuri ni so kaituni mokolo kaitor sukna hani okhri naiba borok je lebelo hindani tongmani boni musung tui je hindani tongmani musung mo khorok sapano basai mainya ni so nogode phatarode porijagde bugrade selengde kunu borok o jagao basai mainya hini so kaham khorok sapan kuriyo se sing basajak ang waisa saga mathangjak mani kongna muito man haipano sing tinobro muito khlailayano kaitor bhai ke sino kaham ni romina kha obono buji mani besing tise sing jisono hamjak nani sing tamni joro jisono 10 বছর ongthung 15 বছর ongthung surimaya gulo yakari thangnai dongeri ba jisono tamni yakari manba karon kaham ke saime ani bagi mathangjak mani kokno jisu kristo anu kaham ni romani abono sing kaham ke buji me ani bagi ne abon bagai oroso kaham khorok sapan kuri nogode phatarode abo to kaisa poster thebaja khaise nini uklok baskan kaisa poster thebaja ga bonu gya haipan kaito saklai dikha dusberi dikha kaham khorok sapan kuri boyang thangnai boyang yoknai nini poster chako thepese rijang ke ning tamo khlaitong khlaiabo bai kunu effect songya kaham thangpon khlaitong di nina poster thepajang tam ni hinba sini thuyo se already pa phai sok pajagba hake kaham khorok sapon kuri ka ke position of basai borok dei tamo khlaiman oroso sinai khorok sapon kuri hini so siya ongui thango borok sinai hini wansuk pano siya ongui thango borok dormo khlai kormo khlai koyekdin sakang youtube video numani aw sorok mela dang saimia South Indian aw teu kiri masing sa buku roke khasi huinabo bahan bisingono daina haise borok kahamong mani bagi tamo khlaya tong horrogo himlayo basagrogo horrilayo koto rokomni niyom kanon prithibi borok ta wansuk lai ka mane borok wansuk singke sikha o mai khlai keno kaham hini kai to romnai asimungni kokno saitongo borok tini dormo kormo khlai mani tamni khlaiba karon borok sija khaike tongo o mai khlake thangkangke sa khangke ningkangke kaitor kaham ni romnai kaitor jiri kaham ni rong hake mukti muks mannayo kokno phayo awon bagai kaitor saklai riwo ning jase pano building kusuk tangai tongni nok jase pano ning dharmi khlai tongni ba dormo kormo khlai tongni ajagao no jagao phai basa pai sinai khorok sapano kuri kaitoni akok baino bepar ni kungsuk mani churmar bepar no sabai sukurwi bai bayo dai tamosa sinai juri kebusin kuri ke tamong ithang kaitono naitung nai khorok sapano kuri hini so kebo pan kaitono naitu gya khorok sapano ya awani bagino sing mera hai lama koroi thanga ni so emon lama korok ha je ব্যক্তি lama kornai nogo thangmani lama tei bogoi thangka siniliate o mahai poristiti ose lama koroi sukha botei sakbai thang
lama no tei nai tu se manlia mis ongi thangka ini so aboni bagi tei tamsa bebak borok kaitini lama no pheri thangbai kha kaitini musungmau kebo kuri kha kaitini lama no pheri tamkha borok bebak no lama korobai kha samung kaham khorok sapano khlailia katsi khorok sapani ani jodi borok samung kaham khorok sapano khlai ke tamo ongi thangmala oro saw borok ni bukhuni ko gong kha theinani lama se hemlok na hengke borok ni baslai for borok ni bukhusiyo sibuni bis mang se hini saw lama se korok angke sini a bisingo chakao ya bisingo korok ongi thang teramung phaisok payo sini a je singtini tomong hambe tongana boron thege phaiba bising thege si phaina blena koroksa borok siko khlainen kake bisingo se sap grau lablena omai khlake thangnai mai khlai thangnai a bisingo se sekang siko gong grau awon pore se phataro phayo awon bagi a bisingo bukhu tamo borok ni bukhuk ni ko gong kha thengni lama se hemlok na hingke borok ni baslai for borni bukhusuyo sibuni bis mangse bahai o परिस्थिति sok pai mali sini o bisingo deramani bagine tai tamong borok ni bukhu saimung hamyamang kupulung buino lengrina bai buthana hinke borok kodose borok thangma bakhak derari wi kalango digi sigi phanangai kalango niso deramani phasingo thango niso borok norok tabung na haina je sungjar ha ganangai santini bagi borok bisik se sai dogui tong sukti khanyan bagi borok bisik se sai togui tong tini judu nanglai tolai sukti ni bagi bisik meeting asuklai odong norok nai nai di kaise judu nangan ti arong lai tonglai kha bukhoro ta mongoi thang ke bu sai manya dera mani phasingo se thangai tango borok se sa khlai lai ka ham khlai ni bagi pithibio shanti stapon khain bagi na jese pano pithibio shanti stapon khain bagi sai tok di dera mani phasingo thangai tongo dera o tebo poriman bangai thango nong nai nai ba o practical tauni परिस्थिति kaham ni phasing thangya borok kaham khlain bai sai to phano kaham phasing thangya haise take tamong bebak bai deramani yagulo a borok tamong ithamale kaitor no kirina ringyani saw kaitor bai kiriyang ithango kaitor bai somporko deramani phasingo thangmang tong honi saw aboni bagai 19-20 pore winai kaitor bahai ke borno kaham ni ro mabono sing thanglayano sini परिस्थिति no sing bujinya garana aboni yagulo se sing saimanani kaitor anu bahai ke kaham ni ro moina tabuk sing o kok no sawi mano borok yokna bagi kok sawi manya tuikhe ni saw khorok sapano ang kaham khlaika bele hinai kerong rakhoka bele hinai ang niyom kanon khlaika bele hinai yogui manya tuikhe ni saw kaitor kebu yogi mangla oro tamsa pia bebak sungsano kaitor bai bus thumjakna tuikhe kerongo tongma joto o kok no kerong ni yago tonglai ni thani khlaijaka ni saw kerong ni bising tuikhe je kaitor je bus thumnan himani aro phai sok pai nai hini saw tai tamsa tamni hinke kerongo tongmani abono khlaima bisingti khorok sapano kaitor bai kaham ni rom jagya srai kaham ke khnanya di ang kerong niyom kanu dakhong mabai kaitini mokolo kaham ni rom jagano abota wan sugdi oro saw sing agino sumsoko khlai thangjak kaitini mokolo sing dus ganang oi thangjak kerong ongkha borok sumsok khlaimano sawi mandeu hini saw a kerong tamoba kerong ongkha sing sumsok ganang hini phonona bagi se hini saw tabuk phai thanglai no jagao kaitor bahai ke borno kaham munai rom tamo khlaimani bising tui ang kise samung kaham khlaimani de bagide jisu kristo ang sam khlaima sajangma bagide ano songoina khajani tamni bagai epis chapter 2 verse 8 naga porke nok saimanai kaitoni khairokma niniani sakao sokpaimani bising tui poito khlaimani bising tui kaitor ano kaham ni rom kha norok kok kotorta sadi ni saw abo sing samung kaham khlaimani bising tui mathang jagya kok kotorta sadi ni saw thangano verses 21 di sini. Tam sana di, siapa? Tabu kaitor bahai ke borong no kaha munirom o lama no phunuk jak kahani saw bo lama je lama tui kaitor sino kaha munirom man a lama tamo bo lama sajaman oito ni lama. Pol jepro kisan no satong nan thangi tongo a lama je himne rokini saw bo. Ala mau je himner no mui buthana bagi bo okhor kahani se bola mau poito ni lama sing poito ni lama himi to je poito kuthi poito ya kaham ke khana yakdi oro tamsa tolo thangano abo kerong rakhok mani kogya haifano kerong bai diari roks abono kok salangkha jisu kristo no poito khlaima bising tui se hini saw sing je jisu kristo no poito khlaimani a poito kuthi poito ya shaitan rok jisu no kaitor ni saimano saijaman shaitan rok jisu kristo no kaitor ni saimano shaitan rok jisu no morkeu khiklai ni saimano haifan protani mathang jaya saiman bor neong kha date fate kutui poito
kuthui poito bobahayong male je poito bebagno saimano haipano develop kuri pholao boni unnoti kuri slaija gyabo obongka kuthui poito bebag saimano haipano boni kuno slaijak mung kuri pholao boni kuno unnoti kuri abongka kuthui poito kathang poito khake horwa buslui ni kokno sa horwa buslui no tamni jisu kiso saka hamala a horwa buslui no sing sepka hanke abo yak bai nok sepgi manglak tamni ba bisingo krakhe sek krakhe abo kupulung kuno nobar kuri kuno phak kuri abono how kairi di tamung nai bo thangai basanai bumuk pernai o poito ni kokse saw sing jora jora abono belai chikon helang sekenawo aboni mane no sinini poito chikon sapano abo growing faith poito tonai loknai jat abahai poito ni kokna saitongo o mahai poito khlaima baise kaito sino kahamni romanya na hini saw kuthoke wansong nei di sing helang sa saya poito hini man poito khlaiblang babai kangma borok saw jisu khisno poito khlaya kare poito khlaitong ble haiban baptist nei mia o mahai poito ya poito khlaika ke boni bagi thei poito mano haise first century o je pro jisu khisno yasang nani sakang saise mai tongo jisu no yasak ke buthra jagne horo sok jagnai jaga jami sis khlaijana bepak haipano onya sini sakang yasak gina grao obo nongkha ko thang poito je poito nini poito thangai thangnai toroi thangnai logoi thangnai aboni bathai thainai bathai no borok sanai aboni bagino o poito abo ereng ya abo sauna bla mai kai jisu kristo no poito khlaima bisingti se kaito bororok no kaham niromo hini so kristo no poito khlainai bebak no kaitor kaham niromo tamni hinke oro kebo juda kri hini so poito khlaima bisingti kaitor kebabo jat pat thayawui porijagde abo nahayawui kaito tamo khlai himale bizar khlayo poito bai hini so kebo phano juda kri poito khlaimani bisingti oro kebo ghanang gorib kri kebo kusuk sikon kri haise kaito ni mokolo poito bai bebak somanongui thangani so tei tamosa oro so bebak borok no sumsok khlaikya hani so bebak borok sumsok khlaikya anyoi akong no sotoni tubuo jehetu bebak borok sumsok khlaikya angke tamong hake singsajak kaitor bai haksa longo hani so pap tamo pabong khak kaitor bai salmani ningang tini kaitor bai sali jetong wan chogi ne di ang tiniwo angoro asuk phaipuro sing lord supper aboni meaning no tuise sana khani wan chogman haipano last muhurto kaitor ano bono bar sadi hini kok saka saimia kaitor tamni bagai obono ano songi dikha oro sing nugo tamno beba borno sumsok khlaikya hake sing saja kaitor bai haksa longkha sing sumsok khlaikanke kaitor bai salo ning judi kaitor bai salai to hangke saksa wan chogi ne di ang sumsok tongoi tongo ang sumsok khlai tongo awon bagai kaitor bai ta saldi kaitor bai salmani ongka sumsok se hini saw phiaba kaitor ahaino khairok mabai borok bebak no phiok naisa kristo jisu tui kaitor bai kahamni romjak nai hini saw tam sawro kaitor ahaino hini saw grace divine grace kaitoni khairok ma nini anaro ahaino phaisok pai ka hini saw bah ning samung kaham khlaikyaon bayang nono song kham haya ning kihisa ko kubirok saw aboni bagiya kaitor khairok ka hini saw bina karone kunu karon sara obono kha kaitoni hamjakma kunu karone bina karone kaitor hamjakmani tamo boro bebang no phiok naisa kristo jisu tui akhairokma jisu kristo ni bisingti se nono rohor hini saw aje khairokma ninaro phaisok paimani abo direct ninaro kalai kha bahaya jisu kristo ni omui se ninaro phaisok paini saw jisu kristo ongka sini kasar mazarni bono sini bebak kasaro tong stapon সম্পর্ক স্থাপন khainai aboni bagi oro saw kristo jisu thuyui borokni sumsokno nakarjakna lama ongna tuikhe kaitor bono rohorka hini saw jisu kristo je thuimani abo beba boroni papno khoma khlaike hini saw beba boroni sumsokno nakarmani bisingtui oro saw hake borok kristo no poito khlai sumsok nakarjago hini saw nai sina বিশ্বাস kathang poito no nangye diba obo ki kuthi poito diba je poito bai sei kristo sini papno khoma khlaibo asik sini level hamya bo परिस्थिति using tongmani kaham khorok sapan kuriyo tongmase kaham hiro muinam khake sina poito bo bahayong na nangna jora jora gari rogo singnugo yango bazani abo to jisu ya haipan jisu ni photo nai yang kabang mama rani photo unajak adai boso ami sob বিশ্বাস করি amai poito ya amai poito khlai tongnai bo tong haise poito bo bahai poito mala kathang poito ni kokno saw pori thangnai haino hai
Kristo Jisu thuyui borrokni sumsok nakarjangna lama ongna tüike kaitor bono rohorka hake borrok Kristono poito khlai sumsok nakarjago kaitor bo sakno kaham hunoi phunukna bagui omahai khlaikan seo tamnui kaitor sino kaham ni romkha saijeman God is good kaitor sakbai thang kaham ni bagui bo kaham ni bagui singno bo kaham ni romina kha ni sao oro sao kaitor bo sakno kaham ni phunungna ni bagui sao bo sakangno kaham o kaham no phunungna ni bagui no kaitor sino kaham ni romina kha ni sao kaitor khalogui borrok ni lai thangjak jorani sumsok romliya kaham ke bujunyar de ani niani lai thangjak tabugang pasai tongmanani ukolong ni bebak pap Jisu Kristo tei romliya hani sao সময় কাছামো সমসক খাইখাंखा সমসनो ताम खाइसाय जेमान आबो खलबैरो कभार खाइरिबो आबो मेररनि थैबाय खलबैरि फिरो हायनो हाय आबो नुकजाखै थांते वाइसा हायनो हाय थैबाय खलबैरि फिरो ताबो के समय कातलो ताम खाइके मला आज समसक आबो नरिसे पाइखानि साव खलनन पस्तन पाइया बुजिना बागै आं वाइसा साखना ताबो रखन एकटा मानामै दंखा आबो नां रिकबाय खलबैरिखा हायनो हाय आबो मानामै दङ हायनो हाय रिकबाय खलबैरिखा माइसे কিন্তু যিশু খ্রিস্টনি জরাকে তামং খা যে মানাম যাক না আপনি নরি পাইকা পুরা সিনি লাংমাও মাহিনো সামন পাইকা সিনি মিয়ানি যত পাপ আদম বাই নাঙই তো মানে যত পাপ বেবাক শেষ পাইকা যিশু খ্রিস্ট নিনি পাপনো ক্ষমা খালি পাইকা হাইকে নিং সাকবাই থাং আং দুস গারাং আং চাই হনি ওয়ান সগি তনানি আমহাই অধিকার করিনি বহাইছে বুজিদি আ খ্রিস্টনি নাকার মুং বাবাহাই পুরা ক্ষমা আরো কি হিসাবন থপসাপন করিকা পুরা পাপ Susai paikani sao Jisu Kristus thibai oro sao bole kaitor khalogui borokni lai thangjak jorani sumsok tei romlia tamokhe tabukni omolo kaitor bo sakno kaham hunoi phunukna bagui borokni sumsok sikakna samung khlaika omahai kheno kaitor bo sakno kaham hunoi phunugo phia Jisuno poito khlainai jotono kaham hunoi romano bo phunugo ni sao je Jisuno poito khlai thangte tongo kaitor bonono kaham hunoi romai thangte tong ni sao kathang poitong na rangnai sini poito tei tamosa hake kokotor sarni sini tamotongba tamotong kokotor sajanani singo Jisu phainai tole tong sini mungsasi kokotor sarni angomai achievement khlaikya kunu kurui sing khali buk jak kuthui phan kori khasing abose Jisu Kristo sini mathangi tisao oro sao mungsa phanoya omo tamni bagui omo sing kerong rakhuma bagui dongba sing samung kaham khlaikya amai sajanai tole tong kerong rakhok kahini sajanai tole tongni oro sao ihi omo sing poito khlaima bagui sao poito khlaimani bisingti se kaitor sino kaham huni romo tei sini kokhe omohai poito khlaima bisingti simise bororo kaitor bai kaham huni romjago kerongo samahai khlaima bisingti ya kerong khlaimani bisingti boro kaham huni romya tamni saiman kerong kebu khlaimanya kerong khlaimani kebu phan kori kaisa soithang sen hai aje 10 commandment kebu khlaimaya 10 abo chen kaisa soithang ma hai se kaisa sokan bepak soithang ma hai abon bagino sing kahamungi maya am bai sini Prabhu Jisu Kristo omhai salo a good Friday ni salo sukurbani salo sini bai sacrifice khlayo kaitor bai judero ni bagai simida kaitor ba judero ni bagai simide kaitor bo buini borok ni bu kaitor ya diba aw bo buini borok ni kaitor sini kaitor jotoni kaitor nini simia ti prasrong ni bagai simia wansrong ni bagai bo kaitor kaisa se hake poito khlaima bagai bo judarok no kaham ni romnai phia buini borok no khe poito khlaima bisingti kaham ni romnai kaitor পক্ষপাতি khlaya ke baibo judarok no thik ekoi subida poito khlaima bisingti sing gentiles bo ekoi subida poito khlaima bisingti se kaito sino kaham ni romnai omotui khe poito khlaima bai sing kerong no khibi ui rikha haide aje kerong tongmana bon khibi rikha ba sing kaitini kok tamosa khibi maina kono kerong no bo phia batamsa ihi thopsa phanuya aboni slai kerong no se sing songsa phiro ni sawnai tamu koksa je kerong tongmani abo poito khlaimao sampurno ngi thang ni saw juri sing Jisu no khabai khukbai kuthang poito khlaikangke aje kerong tongmana aro pura complete ong aro khobjagi thang ni saw naidi nini poito bisike kra kuthu gongna nang bisike serious ongna nang tini tokhe khana kriya mahai poito ya kisa bohok samaban Jisu no yak kari thangnai mahai poito ya ang sakri mai ke Jisu no yak kari thangnai o mahai poito ya rang kri ka ke Jisu no yak kari thangnai mahai poito ya blena ang masana ni kri ka Jisu no yak kari thangnai mahai poito tong ya blena thui manai jat poito last point to poito khlaino bongkha kathang poito a poito bai se kai to tamo
singno a kahamni romote aro se kerong sampurno ngoni so te kisa thangano ogana wono chapter 5 verses 6 8 ni simiyang tolao thangnai te logya te kicha a kahamni romani o thangano sing phan krui ongui tongphro phano Kristo borok hamirni bagai thikya kaitor songmani o jorawono thuyo ni so sing phan krui pholao sing omai ke osohayong ithangka je obo basakni phanni koksaya sing pholao phan krikha mungsa sikti sawi sak no mothangi manani obostao sing kri aboni bagai tamkhlaya oro saw kaitor songmani o jorawono thikya ni so thik kaitor songmani a jora a sukurbar a good friday ni dino Jisu Kristo nini ani bagai thimani bisingti kaitor sino kaham ni romina kha bo porichiti o bini thuini jarui sing tabuk kaitor bai kaham ni romja kha tamni bagai Jisu Kristo ni thui nono ano kaham ni rom kha nei saw a Jisu Kristo dui tau phano kok sai tongo Jisu Kristo tak phano sukna hau nini ongui ani ongui advocate ongui kok sai tong ni saw khorasai sumsok khlai ka tak phano ani ukil kok sanai tongo toro khodi botha kuru ke bono jora ri khodi sino tak phano kaitor jora ri tongo tai tamosa hake kaitor joli jagai yagol sunani yakni sing bobai phiok jaknai akok bisik se kubui agi sing kaituni kebengna yari se bini sajla thimani bisingti se bo singno bobai kathario tabuk sing kaitor bai kathari jakma bagai Kristo kathang tongma bai sing mathang jaknai akok bisik se kubui ni so kaham ni kaitor nono ano romui na khangkangke sing mathang jaknai akok bisik se kubui ni so sing mathang jakha sini khatong mung tau boyang phasing tona nang male sukna hawo sungsani maniyo to tongdi phiaboni sakao ke sini sukna hani nahar mung tona nang nai nini alada kaise mi sonno tongna nang nai haise nini a langmani samung ni muni bagai tuning khasik dino nini keria ni bagai to khasik dino khasik di kinto nini alada kaise line mo tongnai abong ka pholani bagai alada wan somung no tongnai nini haise thik no abai no kathang poito khlanyro boni bagai alada kaise track no tong haise pholani bagai wan somung botong haise na ang Kristo bai kirna nang nai na ang Jisu bai kirngi tolok na nang abo kaisa boni nahar mung tor nang nai abo bai compromise kuno dino khlaigelak bo haise abon bagai tabuk sing kaitor bai kathari jakmani bagai Kristo kathang tongma bai sing mathang jakna kok bisik se kubui hake asik bai simia kho sing tabuk kaitor bai kathari nai sini subrai Jisu Kristo tui sing kaitor no tui tongthogo honi so sing tinino o salo a good friday ni salo tamni sing tongthoknai himale kaitor ani pap no khoma khlai talangkha ang mathang jakha ang phiok jakha o tongthomung obongkha Kristo naroni manmani se Jisu Kristo sao a no je tongthomung je khaksangma kalangai thangmani himani abo o sangsaniya hani sao musasik sangsani kun ekta mani khusiong man abo khusiya hani sao phia banrong abo tui muk sorom sai norong teke oro sai trang thangmagla ni sao ka salvation of joy noro upobok dekhlai abo no mathang jakmani tongthomung noro upobok dekhlai tong ang lekhlai tong haise a salvation of joy aboni tongthomung abo alada no haise abo rang puisa de tong tamo tong abo kuno abo effect ongi haise nono jagar le hinpon sab kuno effect songi abo bai abo mai jar abong ka salvation of joy abo sangsaniya sukna hani aroni thekya Prabhu Jisu Kristo rimani o sangsar tongthong mai ke nono riglak ni so abo upobok khlai di salvation of joy no haise obono sini bagai hamari singo kathang tongsak tamno upobok khlainai samung ni mundo tongnai no kaitrabo sini bai wan sukne wan nangya boni bai wan sukne ke sini bai kaitor wan sukne hiaba a salvation of joy abono upobok khlai di jorano somoi no sota khlai di asimung thun